Manipuri wari pambi senena mayamgi ngaihak pothananaba haiduna ngasi so mahusagum anauba wari masa ani khaktang poduna laksari ahanbagi wari masa asigi maming humangmal wari masa asigi aiba okendro khandongbam ahan boina taminarasi wari masa humangmal kumdam chana nongbu makhau pongna kauthariba hangoigi go go khongba makolda ayukki asikpabu namhattuna lilhagi mamit tauna taru taru panglaki musiraba atyada thokliba thawan misa kayana tarang tarang tholakliba madusu thongnaudagi mayek sengna uri mioiba khaknatana thawai panba khudingmakna nungaina yataruraga mit pangthoraktuna taibangi yakairol isai sangnarakpa matam maduda nongpok lengning saningdana haugalakli mapunsi sanglaba mama ipaklaba brasto mit singboy singdaboy irujafam karomda sangki ngaihak leiraba matung sahi yamlaba hambar cycle ado jasallakna thonga lomda thaudorakli nungtigi satkiba pungphamni manaba lambi aduda mamlabasu mamna yamna khangna adumak thauri akiba phaudana punsigi lambi sidi akut atong thekoina koi yamna lei asigumba khongchat kaya asina punsillaga mioibagi punsida yauri graduation usina sina loisilaba matungda lairik makha tamba tokladuna lairabi lukhabi mamagi mateng kharadang pangba ngamjarabadi haiduna senthok leiba thabaksing thiba horakhi mahakki makhada leiriba manauksing sembada mamagi mahut sillaga mahaksu saruk yarage ningki suge hairabadi thabakki thabak ngaktani atanbagidi thabak leite haijarabasu surage haina thibadi amata phangde karibu suduna sel thokadage khanbada numit chuppa ma ungduna leirabasu henna henna lusilakhi laibak phabadagi haigadra lainga ki thabak natrabasu magi mamaga pokminaba mamana mahakki awabado uraduna thabak ama pirage haibada mahak chilau thidana pangthok chage haina paukhumki sumnatagi pause kunthra romtana haudoklakhiba pause yonbagi thabak to ngasidi chaniromgi maya yaure hoidok hendok natrabasu imungi ngase thumchet puba ngambata natana manausingi mahai masin tambadasu mateng pangba ngamle mathwai pandaba paukche sing maning mamang onduna zalina saba sekhaw aduda puri amamba lambi aduda cycle thauna thauna masak khangba chegi mapu singda sanaba khan khanduna ponthong mayada natraga sumang matolda natraga karigumba kanda mangol dari da fauba thadari ama matheng nongju nongsa naidana nungtigi pause sing yoliba hokar sing haujiki matamda kananabu ikai khumnabiba yauribage haibase nongpok khangnabasu mahakki khwaidagi pharaba pambai amani humang mamaltana punsigi hingbagi mahauni haibado utnanaba mahaksu laknara i nongpok nangna lauriba selado khara yamni lepkiba suti khara su laikibadai sungta hekta de da ko yamna likpa chief engineer maingauna nongpok nadi tamoyai kaujaba aduna hairakpani nongpok mausadagi yamna su sammi aduga yamna su pingi mina lakjaba su yagande nongpok ping hekkai ngangingbana adubu thamoinungda wamaigum omlaga sakliba mayado mapan thongda puthoktana khumla i tamoyai kaigino makai sikida aduk choplibadubo nongju nongsa khaktana ahing machetagi tumba saba kauthoktuna tawriba thabak asidabo press ki mayamdagi khomluraga breakfast oina phong phong sariba pawodubu nahakki thongjilda yauраklibani adugi sumathakta press ki lupa ama phawbo sotpa yadana numit khudingi thiribani nakoinadi
ꯊꯥ ꯃꯔꯤ ꯃꯉꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯁꯣꯠꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯣꯏꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕꯔꯣ? ꯊꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤꯕꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯑꯇꯣꯡꯕꯕꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯧꯕꯤꯔꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯇꯣꯂꯣꯞ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ, ꯐꯪꯂꯒꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ, ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯀꯣꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ, ꯁꯣꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯣꯠꯂꯒ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯕꯤꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏꯒꯤꯁꯦ꯫ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯃꯜꯅ ꯍꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯅ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄꯗ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯟꯕ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯏꯁꯝ ꯁꯝꯅꯗꯅ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯥꯈ 5-10 ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯤꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯄꯤꯈꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕꯁꯦ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏ? ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏꯗꯣ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯆꯦꯛꯇ ꯌꯩꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ, ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ? ꯁꯥꯎꯒꯅꯨ, ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯕꯨ ꯁꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ? ꯁꯥꯎꯗꯦꯗ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯦ ꯃꯇꯝꯁꯤꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯅꯤ ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏ꯫ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛꯅꯤ, ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯆꯨꯝꯕꯨ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏ? ꯏꯉꯦꯟ ꯊꯥꯒꯤ ꯍꯨꯏꯅ ꯆꯨꯕ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯁꯥꯇꯤꯜ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏ, ꯍꯥꯡꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯅ ꯁꯥꯏꯀꯜꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯜ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯂꯩꯔꯛ ꯀꯣꯟꯁꯥꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯁꯣꯏꯐꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯗꯥꯗꯣ ꯄꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯟꯗꯤꯂꯥꯁꯨ ꯈꯤꯡꯂꯤ ꯃꯄꯨꯅ ꯇꯥꯅꯕ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯅ ꯈꯪꯉꯤ, ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯎꯆꯦ ꯌꯦꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯤꯞꯅ ꯍꯤꯞꯅ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯥ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, ꯄꯥꯎꯆꯦ ꯆꯣꯠꯇꯅꯕ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯣ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯪꯕꯣ, ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯅꯦ꯫ ꯋꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯃꯩ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯟꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯣꯜꯈꯔ ꯀꯜꯂꯞꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯅ, ꯑꯣ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯕꯅꯦ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯛꯂꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯟꯗꯤꯂꯥ ꯈꯤꯡꯂꯝꯂꯒ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯇꯥꯕ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯧꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯜꯂꯤ, ꯅꯣꯡꯖꯨꯊꯥ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯎꯆꯦ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕꯗ ꯆꯣꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯅꯔꯕꯁꯨ ꯒꯦꯠꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯣꯡ ꯆꯣꯠꯇꯅꯅꯕ ꯊꯥꯀꯜ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯝꯅꯗꯦ, ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯁꯦꯝꯅꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯎꯆꯦ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯅꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯨꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯃꯜꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯄꯤꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯊꯧꯔꯛꯄꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯥꯈꯤ, ꯕꯪ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯇꯌꯥꯔ ꯄꯣꯈꯥꯏꯕ꯫ ꯄꯥꯎꯆꯦ ꯌꯦꯟꯒꯗꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯃ ꯋꯥꯏꯔꯨꯐꯝꯁꯨ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯐꯝꯊꯈꯤ ꯇꯞꯅ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯌꯨꯔꯣꯞꯀꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯪ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯂꯤꯛꯄ ꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯤꯛꯆꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯁꯥꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯤꯛꯅ ꯍꯤꯡꯖꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯔꯤꯛꯄ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯊꯛꯈꯥ ꯑꯣꯟꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯤꯛꯄ ꯂꯥꯏꯄꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯤꯛꯄꯒꯤ ꯂꯥꯏꯋꯥ ꯇꯝꯒꯅꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯁꯦꯜ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ
hangluso haina mapa arikpaduna masanupada hairaklammi aduga makha tarai mangonda changjaba matamda nganu achauba ama katpa haibase chatnabi oirami mahairoi oigadoriba mapa aduna maset amada nganu achauba ama yeklaga mado magi masanupada pide aduga hairai mase mangonda aina noluk charai haibaga loinana piu asi hairaga mapado mahak maithong makalamki magi pabunggi hai singlaba matik mayai aduna harau nungai haladuna nupa masado mapagi yathang induna khongsan khre mapagi asengba masanupa oibanina makhoigi nganu asauba sing adudagi ama pithokigani haiba khallubada masado aki tujungbatana pik thallurabani adubu mapagi haisingba tuna ayek panganu oina purami mahaki panthungphamdo yaubada mahak nongmagi tangkhai sangi mahakna unage haiduna lakliba khwaidagi likpa mahapurus mi ado mayumda leiramde adubu mahaki loinabi adudi leirami aduna nupi aduna magi mapuroibana mahakki mapabungbu soidana mahairoi ama oiba yabigani haibagi aset pawa thambirai nupa masa aduna mangonda mathau masak khangna nganu ayekpado khutchinare mahakna mado lauraga yamna chekchinna drawar amada hapchinkhre khudolado phangle haiba taknanaba arikpa oza aduna khara hanthaba mahak masagi khudol ama hanbai base chanabi oirami komla singase nahakki pabungi damak pubi kho arikpa mahapurus adugi nupi aduna hairai aduga magi nakanda lairiba table dagi amamam laukhaladuna komla mari mangonda khutchinabagi mawong taurai taubatabu komla yaubadi nate komla paibagi mawongda lauraga mangonda khutchinabagi mawong adukhak taurakpatani nupi adugi mapuroiba arikpa mahapurus ado nupa masa aduna satkiba matung ikui kuidana halakhi mahakna mapuroibada nupa masa aduna laklamba amadi khudol potching khutchinaramba amadi mahaki mapa adubu henna likpa tamnanabagi damak mahairoi ama oijage hairakkhibagi wari amadi khudol potching sinarakkibagi maramda wari lire fare fare mapuroibana hairai aikhoigi khunaigi lemjana pham haibase sungkau kauthokpa yade adubu nangna kamdauna nupa masa aduda komla singado piba matamda nangi khutna komla do kamdauna paikhibage haibado utlu hairakhi wakhalna sabu komla singado mahakna kamdauna paikhibage haibado mapuroibada utpa matamda magi mapuroibagi pisumado sauna sukoktuna yenglakhi yumtakpi kaitakpi mahakna khonjel yakna laurai khutcha singado launa paifam thokprau aduk chawbu komla singadudi aikoina pithokpa ngamba lak mapuni haina khanbro aikoibo asumna arikpa mahapurus aduna magi nupida thina chairakhi